Kan dam ṭha hna maw? March ni 11 zanlai phungchimnak kan tong ṭhan hna i khual ka tlawng i khual ka tlawnnak in ka van kir cang i ka van lang ṭhan cang. Le khual ka tlawn karlak ah Chinram hmun cheukhat ah khual ka tlawng i Khual ka tlawn karlak ah online chungah thawngpang ral in sami tete tampi a um. Media tampi zong nih tulio kan Laitlang dirhmun kong he pehtlai in an chim hna i an aupi hna. Cu ve bantukin mino tampi an zam hna. CNA nih mino an rawt hna timi tete thawngpang kha kan Laitlang ah le media ahcun a van lang ngai i a van lar ngai i. Ok, thil sining tete cu kan van fianter lai i cun le zei ruangah dah tulio kan dirhmun ah ralkap thazaang ṭhawn a herh timi tete zong kha cu hlan te The Chinland Information hi cu ka rak aupi cangmi le ka rak chim cangmi a si i atu a cang cuahmahmi thil zong hi cu hlan te i a cang te dingmi si timi kha ka rak chim ciami le ka van langhter ciami si le. Thil ka sining kha mipi lei he cun kan ram dirhmun he pehtlai in siseh, cun kan ralkap hna dirhmun he pehtlai in thil kha kan zohṭi lai i kap khalei lawng zoh awk kha ṭha lo i cun thil sining kha fiangter khawh le langhter khawh kan i zuam lai. Kalay tutan khual ka tlawnnak he ZRA pawl an umnak lei ah ka va kal. Kan ZRA pawl an umnak lei ka va kal i kan ralkap mipi ralkap cheukhat zong ka hmuh hna. Kalay CB chungtel Zoland pawl zong ka hmuh hna an ra dam. CC chungtel zong ka hmuh hna an ra dam. ZRA belte cu an mui hmuh awk um lo. Chin ralkap kaa ding ah cu timhtuahnak caan ngei peng ve i atu hi ZRA zong anmah lei ralkap a zammi tete kha an kawl cuahmah ve hna. Cun an ralkap ṭhawnter an tim i hmunkip kaa kip ah kal in ZRA zong tangka an hal hna i mino tete an kawl hna timi zong kha thawngpang tuzaan ah van chim chih le Halain phu nih van langhter kha ka duh. Le Pathian ṭha ka khualtlawnnak he pehtlai in dam tein ka rak kir ṭhan. Asinain belte in khor chungah fak ngai ka va tla i ka tak tete kai khong pah. Le alright, tuhun ni thum dih ahcun ka dam te ko lai ti zong ka ruah i. Atu lio kan dirhmun kong he pehtlai mipi sinah bia van chim ding zong hin khattelei ahcun a har ngai i Ṭha tein ruang a ngai hnu ah van chim ding le phuan ding khi a si i kan mipi zong nan phunzai ngai timi tete thawngpang ka theih. Zeidang phunzai kha si lo i Chin ralkap nih mino tete an tlaih hna i mino tete ralkap an lutter hna timi thawngpang te kha a van lang a van linsa ngai. Le zei si poah ah Atu lio kan dirhmun he pehtlai in atutan thawngpang kan theimi hi mipi lei he cun mipi ralkap he rian kan ṭuanṭi caah hau ko rua tiin keimah le ka min cu ka hmuh ning si i Falam peng dirhmun kha kan van zoh hmasa hna lai i atu Falam peng kan dirhmun hi Thawngpang cu a va linsa tuk lo ti tikah zeidang kha si loin kahdohnak he a van fak tuk lo i kahdohnak cu a fak te lai ti cu theicia kan si ko hna i Falam peng kahdohnak zong he a van linsa thluahmah te lai le kahdohnak tete zong he van um chin lengmang te lai i kan ralkap hna ca tu ah thlacam bawm hna usih law timi zong kha chim ka van duh i Atutan Falam peng kahdohnak ah CNA si hna seh, CDF an si zongah hliamtuar mi tete zong an tam. Cun Falam peng thlali leng kahdohnak hin sac ralhrang nih voi thong hnih kan ti lai cu more than 2000 voi thong hnih le voi thong hnih nak in tam deuh bom in an cunglei in an ka cang i an thlak cang. Le kan ralkap hna zong hi an cei ngaingai cang timi kha van chim chih ka duhmi a si. Le Falam peng kong kha cu zeipi dang chim ding um lem lo i mino mipi sinah kan than lengmang ko mi mipi cheukhat nih nan zul lomi thawngpang tete tuzaan ah van langhter chih ka duhmi cu a dang ka van kal hlan ah. Atu lio kan Chinram ah siseh kan Laitlang ah mino chung upa telchin in ngakchia A lungfim rih lomi le a kum tling rih lomi ngakchia tampi bawm i lamsualnak in khuachung ah nunnak a liammi, khuakam ah nunnak a liammi le kutke a bulmi tam tuk mino an um cang. Zeiruang dah an um? Min Chin The Chinland Information keimah lila nih Chin mipi le Laimi sinah voi tam tuk thawng kan thanh cang hna. Atu lio ah Zack Fighter le Wave 12 nih or duhnak a duhnak poah bom a thlak caah bom a thlaknak hmunhma hi a him lo. Nan khua siseh, nan khua pawng siseh, nan fale ṭha tein ra zohkhenh hna ulaw rak i ralring law rak fimkhur u timi kha voi tam tuk The Chin Information nih ka rak aupi cang. Khuanu khuapa cheukhat nu le pa cu nan fale kong ah nan daithlang tuk kan ram ah tu ah bom he siseh kahdohnak he siseh ral lawngte ral karlak ah ummi kan si caah him lo. E kan fale cheukhat nih tuchun zong ah thawngpang kan theihmi ramthlo ah ngakchia pahnih nih nai ah sac ralhrang nih bom a thlakmi a puak lomi ah an tong aw na lam sual i a puak timi thawngpang kan thei. A puak hnu ah ngakchia pahnih nunnak a liam. Le chim ka duhmi cu atu lio kan Laitlang ah hlei in Chinram tampi ah Jet fighter le web nih duhpom bom a thlak caah Chin mipi daithlang kan ṭha lo. Kan fanu kan fapa ṭha ṭhi in ramtang ah atu lio hna cu chawhter hei ti khuapong ah chawhter tuk anmah lo umter le daithlang in chia hna kha fimkhur hna usih. A tuartu ngakchia, sualnak ngei lomi ngakchia, zei ah bom a puak khomi bom si tiah a hngal lomi ngakchia nih bom voi tam tuk an lam cang Laitlang ah le Chinram chungah. Cucaah Zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan kan dothlennak kong he pehtlai in Falam peng ah siseh, Thantlang peng, Hakha peng hmun tampi ah ngakchia nih bom an lam cang caah nu le pa ra daithlang hrimhrim hlah u. Nan fanu nan fapa nunnak liam a tam tuk cang timi kha van chim chih ka duhmi a si. Alright. Mah kong he pehtlai in dawtnak he ka chimmi si, fuatnak pakhat hmanh aa tel lo timi zong kha chim ka van duh i keimah hmanh ka chim khual ka tlawn ka ve ah zan tik pawl ahcun ka kalnak aa ralring tuk khi kaa fimkhur tuk ve timi kha chim ka keimah hmanh khi kaa ralring tuk. Lairam tang ah kaa chawk ka ve khi a tam pa nain kaa ralring tuk le khuanu khuapa le bang nih cun khua na pawngkam ah bom a thlak ngam hmun pawl kha cu rak in ralring law rak fimkhur timi kha chim ka van duh a si. A dang thong ka van luh hlan ah N N Mong HL Mualcin na bia chim liopi a si nain Hakha CDF nih pastor tel in minung tam ngai ngai fung in an tuk hna an timi kha nang na thei ma please. N Mong LHL Mualcin na ka hal i ka lawm asinain ka thei lo. Online chuan ṭialmi cu ka theih. Nain mah kong he pehtlai in keimah nih ka meeting ka hmuhmi si lo i an tuk hna lio ka hmuhmi si lo caah khan thawngpang fiang ka thei lo i mah kong he pehtlai in kan le kho lo. Ka lawm na ka hal caah ka lawm timi kha tu na van chim chih ka duhmi a si. Hakha Hakha CDF nih pastor tel chi a dang fung in an tuk hna timi kong he pehtlai in keimah nih thawngpang fiang zeihmanh ka theihmi um lo i ka meeting ka hmuhmi a si lo caah biafiang kan le kho lo timi kha ka bia ka dongter kai lo. Siampui Siampui Mizo ṭawng Mizo ṭawng hi han han hmang thei la a tam zawk in an ṭhat thei dawn a. Mizo ṭawng ka sawi chuan kanmah nih Hakha lam Halkha ka timi cu Halkha lam Mizo ṭawng hrelo an tam a. Cuvang cu malai Kawl ṭawng Kawl ṭawng pawl hi midang cu ka ṭawng thei lo ka ṭawng Midang hin ka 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 thiam ka ṭong thei lo pawn maw mi midang in ka thiam lo pawn ka try thei tho. Mizo ṭong pawl ka try thei tho. Mahse kanmah nih lam Hakha lam nge Mizo ṭong hrelo an tam a an tam a an tam vang an an tam si a cu vang cu Mizo ṭong cu Zofa zonal khi Mizo ṭong ca ka kanmah nih Chin revolution cungcang ca a soi amah Mizo ṭong Mizo ṭong a hmang tho a Aman soimi ro ka te ke Hakha ṭong ka ṭong meng aw. Hakha ṭong lo zir tum ve ta ceo i unau kan nia. Mizo le Hakha cu zohmatla kan nia cu bang cu Hakha ṭong ka soi meng aw. H mong em hol chin ka bia hal mi na ka le cha ka lung ka zong ka lawm tuk ve cun atu lio kong he pehtlai in thil tete hal mi hal nan duh mi um ahcun kan le pa ko hna lai le awk ṭha mi le ka thei mi cu timi ka van chim chih ka duh. Alright, asiah cun Atu lio ah mino tampi CC ralkap chungtel nih an tlaih hna timi hi biadik a si maw ti ahcun dik ko. Piatten a dikmi cu dik ning tein chim a hau ko i mino tam mino cheukhat tampi ti tikah khan tampi lo maw? Nai keimah khual ka tlawn zongah khan ka lei Vanzang tlang lei minung cheukhat zong he zong ka bia kan ruah hna i kan i tong ko hna. Le mino tlei kong he pehtlai in bia halnak tete zong kha a ka ngeimi le a ka tuahmi tete nan um. A dik a hmaan ko. CC chungtel CC CNA timi lawng min in nan kalpi ahcun a palh. Atutan Chinram Chinram ah ti ko selaw Kawlram Chinram ah ti ko selaw mi tlai kong he pe mino tlai kong he pehtlai in or ram caah ram ram rian ṭuan dingah le kan ram sersiam dingah ralkap lu ding in tiin order an chuahmi kan ti la maw asilole khua Thantlang peng cheukhat aw hmun dang ka dang ah mipi ralkap ṭuan ding in CC chungtel nih an tlaih hna timi kong he pehtlai in thawngpang dik maw timi kha mipi le zong nih ka ka khualtlawn karlak ah The Chinland Information inbox ah ca ka kuatmi tampi an um. Piatte chim ah cu a dik. Khua cheukhat ah an tlaih ko hna. Asinain an tlaihmi hna kong he pehtlai in tangka ting zahnih liamter khat ah a tel chih maw timi kha bia halnak tete um pah. Mah tangka ting zahnih liamter kong he pehtlai in thil a cangmi kha keimah ka theih ning cun vanzang tlang ah a si. Vanzang tlang ah cang i an fan an fapa pakhat ralkap lu ding in an auh kan ti la cu an sawm i an chungle nih ka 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 a nga lo kan tuah kho lo kan fapa ralkap tlak ding kan siang lo an ti i tangka tik zong hi pek ding phun in khan an chim i CC ralkap chungtel nih a tangka hin kan dum si lo ram caah ramri a ṭuan dingmi kanmah he ṭuanṭi dingmi ralkap kan herh caah zei si poah nan fanu nan fanu nan fapa khuanu khuapa nih na kan thlah piak ah kan duh ko timi kha an halmi hna a si. Le mah kong he pehtlai tangka ting zan hi va hal le nan thlak te hna nan thlak ralkap ah nan lu te hna lo cu tangka ting zan hi nan liam la aw ti pawl thawngpang leng kha cu keimah lei kam in cun a dik lem lo mi ah khin a dik lem lo tiah khan tuzan le tuzan ah van chim chih ka duhmi a si. Mino an tlaih hna maw tiah cun an tlaih pah ko hna. I mino tlaih kong he pehtlai in The Chin Information nih cu hlan te ka rak chim caah hin thil a cang te lai. A ruang cu kan dirhmun hin kan ralhrang nih a kan dit tuk cang caah ralkap thazaang a ṭhawn hau timi te kha ka rak aupi. Le mino atutan thil a cangmi hi Chinland Council awka in a chuak hmasa lo. Chin mipi zakhat ah cheukhat zakhat ah 60 ti ko selaw aw zakhat ah 50 nih nan rak aupi mi si. Live kan thlah tiah online chung siseh cun catial lang siseh comment ah nan tial mi le private inbox hna in na kan chawn na kan ve ralkap CNA kan ṭhawnter a hau timi a kum i mipi nih nan rak aupi i comment tete nan rak ṭial i nanmah private timeline ah maw Facebook zong nan rak ṭial mi si. Le atu tan ah thil an kalpi tikah Chin mipi a chimtu lila kanmah lila tu kan zai i kan phunzai. A sia te a ṭuan cuahmah mi aw a ṭuan ciami aw nunnak a liam ciami kutke pek cangmi mit a ngei ti lomi chungkhar khi te chim ding zeidah an ngei ve. Okay, na fanu cu a him ko, a hman. Na fapa cu a him ko, a hman. A si ahcun a mit a caw cangmi, a kutke um ti lomi kan ralkap hna chungkhar khi teh zeidah atu lio kan dirhmun ah holh ding an ngei ve kha kan ruat ve maw tim zong kha keimah lei kam in kan chim chih ka duh. Le khattelei kam ah ralkap lei thazaang ṭhawnter lawng kha van chim loin Kap hnih ka thil kan zoh chih lai i ti. Atutan CDF sinah seh CNA nih Chinram chungah online tlang tampi ah mino an an tlaih hna timi he a dikmi si maw timi kha atu zanglei ah atu a tuan deuh te ka langhter cang i. Okay, a dik ah va kal. A dik ah va kal i a si ah teh CNA min lawng zia lang. Or tahchun ah CDF min lawng a lang. Zeiruangah thil tam a hram a thawk kan zoh hmasa hau. Zeidah zoh ding a um ti ahcun atutan thil a chuakmi hi Chinland Council pi le ralkap ramcar le ṭuanmi hruaitu hna i tawn ning aw kan ti la maw ukatṭha hna aw hruaitu khua le ram nih bochanmi i tawn an a tong hna i ṭha tein official te an lungtlin hnu ah atutan an kalpimi hi si. Atutan an kalpimi si i khua cheukhat ah cun an tlaih ko hna. A dik. An tlaih ko hna i khua cheukhat lawng ah si lo i kei cheukhat ah an tlaih. Kei dihlak zong ah si lo. Kei te pawl mipi ralkap mipi Mipi ralkap umnak cheukhat kei ah an tlaih hna. Le an tlaih hna tikah ziah tutan an tlaihmi hi anmah CNA dothlennak ding ca maw an tlaih hna Chinram ca timi ka tuak ve a hau. Anmah CNA dothlennak ding caah maw an tlaih hna asilole Chinram luatnak ding caah dah an tlaih hna timi kha Chin mipi nih kan tuak ve a hau. Atu ah thawngpang tam ngai ka theimi cu zeidah a si ti ahcun kan fanu ramdang le ummi nih kan fanu kan fapa kha ra kan thla piak hna seh kan si kho tawk tein tangka kan thawh an ti. Tangka thaw lawng in dothlennak kalpi kho si lo. Tangka cu minung hman ding ah tangka kan thawmi cu minung nih hman ding ah kan thawh. Tangka cu minung nih hman ding ah sermi a si. A dik. Cun tangka tel loin dothlennak a kal kho lo bantuk in minung tel loin dothlennak a kal kho ve lo. Khakha Chin mipi nih kan tuak thiam a hau. Ka chim duhnak cu ralkap lei kha mual ṭan ah ṭan ra ka ti hlah law thil a kal dan kha kan fianter mi si ka van nawl ṭhan lai. Minung tel loin tangka sullam a ngei lo. Cu ve bantuk tangka zong minung tel loin sullam a ngei a ngei ve lo. Saram nih tangka a hmang thiam lo. Tangka zong nih saram kha hmang thiam ve lo. Saram nih tangka hman thiam lo ka ti tikah saram in pe tangka billionaire, millionaire tampi na chuah nan ti ko la. Ma saram zong cu minung nih va hman a hau. Le atu lio kan dothlennak kong he pehtlai in cheukhat aw ka ka theimi cu tangka kan thaw ko ṭung. Zia tangka kan thaw hle kan fanu kan fapa a kan tlaih piak hna. Te cu vei ti pawl kha Aw-lan chung i bia tampi a chuak. Cun media, media tampi zong nih an aupi hna. Okay, a dik ko. Mipi Chinram ca le Chin mipi caah tangka a thawh kho lomi caah nan thawh i ram sersiamnak ding caah nunnak pek in nan tangka thawhmi kha an hman i ram ca rian an ṭuan. CNA nih amah ca dothlennak a kalpi lo. CDF nih amah ca dothlennak a kalpi lo. For Chinland and Chin people ca a si. Chinram le Chin mipi ca a si. Van tuak law atu atu tan kan dothlennak hin caan ṭha kan ngei cem si. Vawleicung kan nun chungah atu tan bantukin Chin ralkap cu a ṭhawng ti la lo i atu tan bantukin Chin mipi zong dothlennak hi hmai atu tan kan tei lo ahcun kan kalpi kho ti la lo. Kan chan chung ram pakhat a ngei ve ko mi mah tein cozah ai ser kho lomi Chin miphun si tim si zong hi ning a zak tiin keimah le kam cu ka hmuh i kan pu le tampi nih an fian caah kum 30 leng khakha an rak kalpi. Atu online chungah bia comment tete nan ṭialmi ka van hmuh tikah Chin mipi sinah zei ka ti la van phunzai kha si lo i phisin zong kaa timmi si lo thil sining le kal ning kha ka chimmi si. Phisin ding um lo. A herh caah an kalpi mi si i Pathian nih minung nih Pathian kan herh. Kan herhnak a ruang cu Pathian tel loin minung hi kan um kho lo. Cu ve bantukin zeidah chim ka van duh ti ahcun Pathian sinah kan herhmi Pathian hi nih hin kan duhmi thil paoh a kan tuahpiak lo i kan herhmi tu a kan tuahpiak. Cu ve bantukin Chinland cozah hruaitu le ralkap hna nih atu tan thil an tuahmi hi Chin mipi dihlak kan duh ruangah tuahmi si loin Chinram le Chin miphun nih kan herh ruangah tlaihkhihnak an kalpimi a si. Pathian nih cun kan duhmi vialte pek loin kan herhmi tu a kan pek. Cu ve bantukin Chinland Council ralkap le Chinland Council ralkap le Chinland Council pi zong nih Chin mipi duhning dihlak kalpi loin Chinram nih a herhmi le Chin mipi nih kan herhmi tu kha an tuahmi si timi ka tuzan ah chim ka van duh i atu tan ah kong he pehtlai tangka kan thaw ti dah lo kan thaw ti dah lo ramca tangka kan pe ti dah lo timi tete tampi nan um. Nan maw lo a dik ko. Asinain tangka nan thawmi hi a hung ca dah nan thawh? Kha ka bia halnak si ve. Nunnak an pek cu ma CNN sia CDF an sia. Nunnak an pekmi hi anmah ca maw nunnak an pek? Annih cu an thi cang, a thimi an thi cang. A mitcawmi an mitcaw cang, a kut a bulmi an kut a bul cang. A si ah teh nunnak kha hung ca dah an pek? Atu i nan sian lo tukmi nan chungkhar, nan dawt tukmi nan chungkhar, Laitlang ah Chinram chungah ummi ai daw tukmi kan Chinram caah an nunnak an pekmi le an kutke an pekmi kha a si timi kha fianter ka van duh bia kha si. Ram dawtnak lungthin an ngeih caah an pekmi si. Tangka kan thaw ti la lo nan ti tikah CNA nih hi amah ca dothlennak a tuahmi a lo. CDF zong hi anmah ca dothlennak a tuahmi khi an lo. Anmah ca hlawknak ding ca rian an ṭuan lo cu. Annih cu Anmah ca thil ruahchannak an um lo. Annih cu thazing thazing ah ka thi lai maw ka nung lai an ti. Atu zong Falam Falam peng Ṭepui zong hi a fak chin lengmang lai. Nan zum lo sile rak hngak u. A fak chin lengmang lai. Cu ve bantukin atu ah mino tampi Chin ralkap or CNA sinah seh CDF ti ruangah Mizoram tampi ah hmun tampi ah an zam hna i an ador hna. A dik. Okay, zotu hna usih. Nu le pa ṭha tein khua kan ruat a hau. A haumi pakhat te ka van langhter chih a tampi lakah ka van langhter chih duhmi cu atu dah mino tampi nan fanu nan fapa a zammi hna hi okay ramdang ah ummi sponsor ṭha chaw le va ngeimi nih cun nan fanu nan fapa tampi he miphun dang ram ah dothlennak kan kan di hlan lo tiang cun nan zohkhan khawh men hna lai. Asinain ram dawtnak lungthin kan ngei lo ruangah maw or ralkap ṭuan duh lo ruangah ai dawrmi ramdang le sponsor a ngei lomi hi cu miphun dang ram ah saupi zong rian kan ṭuan kho lai ka zum lo. Miphun dang Mizoram ti pawl rian a har tuk cang. Cu ve bantuk a hlei in Malaysia hei ti a dangdang Singapore ti pawl ti si maw kal le vei hin pa ca cu a har tuk cang. Atu ah khuanu khuapa nih kan tei ding cang maw kan ti Chinram ah. Rak kan tei piak cang kan ti. A teitu ding kan ram federal democracy a sertu ding minung do kan mino do kan tlawm tuk cang cu. Le tuzan ah chim ka van duhmi cu Me Aung Hlan nih he nan zum lo sile rak hngak u law fak ngai in Laitlang he a kan nam te lai. Atu a kan nam. Hi na fak deuh hin a kan ṭhuat chin te lai. A kan ṭhuat chin lai i a kan tei lonak dingah ralkap thazaang kan her ve hrimhrim. Hriamnam lo in raltuk a ngah lo. Le chim ka duhmi cu atu tan CC rianṭuan ning le CNA rianṭuan ning le CDF rianṭuan ning hi ke cu mawhchiat thlu awk an ṭha lem lo tiah ke keimah ka ruah ning a si. Minung nan maw lo. Vawleicung ah a har cemmi cu kan duh lomi le kan ṭih bikmi tawn le tuah hi a har cemmi si ti. Vawleicung ah kan a har cemmi cu kan ṭih bikmi le kan duh lo cemmi tuah le tawn khi vawlei minung sinak in cun a har cemmi si. Cu ve bantukin kan ram ah me aung hlan tuknak uknak kan duh lo i Pathian nih a kan pekmi kan ram kha sal ah chia peng i Kawl uknak tangah sual ralkap uknak tangah va um peng kha kan duh lo caah kan ralkap tampi kan pu le tampi nih nunnak an pek cuahmah i ral an tuk pengmi hi a si timi kha tutan ah chim ka van duh i kan ral nih nan duh le duh lo zongah kan ral nih hi a kan det lai i a kan nam thluahmah te lai. Atutan sac ralhrang kan tei lo ahcun ram thumnak kal zong a har tuk cang i ram hnihnak ah ralzam hi vai dawr zong a har tuk cang. Le chim ka duhmi cu atutan withdraw in kal ko si sac ralhrang uknak tang hmanh ah um kan duh deuh nan ti ko ahcun kan hei ti sual ah khe cun ralhrang ta uknak tang khe va um si law sac ralhrang cozah ralkap tam tuk an tha cang. Hliam an tuar tuk ve cang. Inn le lo a thar in va ser ding a nga ti lo. Cu hlan nak i fak deuh in an sal ah tangah kan chia lai i a kan uk dan hin ṭih a nung tuk te lai. Le hmane a ngei cangmi hmane a ngei cangmi cu a dam kho thai ti lo. A dam zongah khi dam thai taktak timi khi a hman i tlau kho taktak khi vawlei cungah a um, a tlawm. Le chim ka duhmi cu atu sac ralhrang zong hi hmane kan tuah cang i hi a hmane hi hmane um lo ding amah hrimhrim kan hrawn kan tha la lo hau. Khekhe nangmah ruahnak nang ka ti men la ka ruahnak ka chimmi si lo kan dirhmun ka chimmi si. Sac ralhrang tei hlah usih law tuah hin zeitin zei dirhmun dah kan dir lai Chin mipi. Mipi tampi an kir ngam ti la lo. Umnak khika dan an ngei lai. Tahchunhnak ah miphun dang ram ah va um thai i Chinram vawleicung a hmun chung Jesuh a ra ṭhan hlan tiang ti ko sila saltang um kan duh ko maw timi zong ka ruat chih a hau. La chim ka duhmi cu Kan ralkap kan CNN CRCDF an si khatalei ahcun chungkhar sining zoh pah in cun chungkhar dirhmun zoh pah in tlaihkhih zong khi lam khi a dang um ahcun a ṭhatnak an kalpi deuh ah cun a ṭha. Asinain tlaih hrimhrim kan khua ralkap lu ding ah rak kan auhpiak hrimhrim hlah timi kha cu atu kan dirhmun cu kei nih cun kan si kho ti lo tiin ka hmuh ning a si. Le tu ah hin kei nih cun hramhram in hramhram in mino cia nan lu lo, pa nan si lo ma kan ti hna lo. Thi hohmanh kan duh cio lo, hliam hohmanh kan duh cio lo. Nan thi hrimhrim lai, kan thi hrimhrim lai, kan na hliam hrimhrim lai ka tinak a si lo. Le chim ka van duhmi cu Khuanu khuapa zong kan si ahcun mino tampi zong nih khua kan ruah a herh ko rua tin keimah ka ruah ning le ka hmuh ning tu ka si. Atutan kan pu kan pu le cheukhat cawlcang ning le kan ralkap hna cawlcang nih kong hei pehtlai in va mawhchiat thlu ding khi cu keimah nih cun ka hmu lo i va mawhchiat le va soisel thlu ding ahcun ka ka rel lo timi kha tuzaan ah mipi sinah chim ka van duhmi a si. Na fanu ralkap ah na luter hrimhrim lo ai ka ti lo. Na fapa ralkap ah na luter hrimhrim lo ai ka ti lo. Asinain uh, midang zong an ṭuan cio ko. Cu ve bantukin uh, khuachung ah kei cu rian hna nei hua nei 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 huaha lo kan ti la maw asilole chungkhar hna hei caw hei caw hei cawm lem lo ti zei pipa hei tuah lem lo ah khin cun ah zei ka ram caah ka ram ka ram ṭhatnak ding caah ralkap lu cu ka, ka rian si ve ko lo maw timi zong kha mino tu nih khi kan ruah khawh deuh ahcun a ṭha kha ti duhnak kha si. Uh, by force bak in nan tuar hrimhrim lo ralkap ah nan lu hrimhrim a hau ka ti duhnak zong kha a si lo. Uh, kan ram nih a kan her kan kan khuanu khuapa hmailei ah ram ṭha kan khua ram ṭha a ngei khomi kan si ve khawhnak ding caah le miphun dang nih zawmtaimi le nihsawhmi miphun kan si ping lo nak ding ahcun keimah hrimhrim in ka ram caah rianṭuan cu ka herh ve ko lo maw timi hna khi mino nih kan ruat kho ding ahcun a ṭha hnga lo maw ka timi ka si. Atutan CC ralkap nih Zeiruang ah dah mino khua khua cheukhat ah ralkap lu ding ah kan sawm, a kan au timi zong kha ruat chih a herh. Aw ralkap thazaang hna an chambau cang le si maw? Keimah nih ka caan a phan ve cang si lo maw? Hriam ka tlaih caan ah cu ve cang le si lai cu timi hna kha khua kan ruah khawh cu khatalei cu ṭha cu ṭha ngai. Keci midang bantukin nan tuar hrimhrim a hau, nan tuar lo hrimhrim a hau timi zong kha ka chim duhnak pakhat mah a tel lo. Ka chim duhmi cun Nanmah le kam in mipi zong nih khua hi fakpi in kan Chinram ca nan ruah caan a cu ve cang lo maw? Atu kan dirhmun hi a chiat thluahmah cang lai. Atu ah Kachin ram, Kachin ram te pawl, Karen, Rakhine ram te pawl sac ralhrang nih cu hlan bantuk a tai ti lo. Mipi ralkap nih an det tuk cang. An det tuk cang ah caan ṭha in lak i Laitlang lei hi sac ralhrang nih ralkap thazaang van tlawm deuh kan ti ko la cu. CC ralkap or tu ah thlanglei CB le AA nih cun ZRA nih Chinland sac ralhrang an do lo. Lawlaw se cu an nih an dai bak. An dai i CB chungtel CNDF Zoland le CC chungtel lawng nih tu sac ralhrang biatak tein kan Chinram chungah an do i an kah. A hlei Laitlang lei ah. Le kan ralkap hna tu ah sac ka chim cang bantuk sac ralhrang nih voi thong hnih nak in tam Falam peng ah bom a den cang hna. Kan ralkap chiakha zong an hliam ve cang. A hliam ciami hna ralram an kal pa an kal peng rih. Cun nunnak a liam tete zong an upa cang. Le chim ka duhmi cu ralkap hin thazaang cu kan ṭhawnter a hau caah by force bak in ralkap ah lut kan ti hna lo i thla bak kan ti nak hna zong si lo. Ka chim duhmi cu kan ralkap hna nih atu ti hin an cawlcang tikah khuachung ah mino tete ralkap tlak ding an sawm hna tikah Chin mipi cheukhat zong nih a si midang fanu fapa zong zia ramcar in an ṭuan ve ko cu ta. Ka fanu nih hin ka fapa nih ramca a ṭuan khomi um ve hna lo maw? Hei ti te hna khi kan rua kho i kan rua kho i a ṭhatnak tu kan kal ahcun a ṭha ko lai. Cun ka bia tein ka vun la la ka lu ahcun kan chungkhar pawl a kan cawnpiak lai maw ka hawi okay a si ah teh a lutmi pawl khi teh a chungkhar pawl na cawnpiak ve hna maw zangfah tein bia kan hal ve lai. Atu ah CNA CDF rianṭuanmi pawl khi an chungkhar pawl na cawnpiak ve hna maw? Nangmah nih an chungkhar pawl ka cawnpiak hna lai na ti ruangah maw ralkap an luh i meithal an tlaih? Ka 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 kan hal ve bia mi si. Zaangfah tein ka let khawh cu kaa lawm ko hna. Kan ram nih an her an her caah a kalmi si. CNA ca dothlennak tuah dingah atu ah CNA ralkap ah luh ding in sawmnak an tuah lo i CDF caah an her an duh CDF dothlennak caah an aumi si loin kan Chinram le kan mipi nih atu tan kan dirhmun mun kong he pehtlai in ralkap thazaang a herh chinchin cang caah sawmnak tete an tuahmi si. Khuanu khuapa nih khua nan ruah kho ahcun a ṭha ngai ko hna timi kha tuzan ah chim ka van duhmi si. Celtang pa zia CB an i tel lo maw? Aw CB chungtel ah Zoland le CNDF hi an i tel. Raltukmi ah maw? Nain thlanglei CB phuli phuruk ah phuli an i tel lo i phu hnih an i tel ti duhnak kha si. Chim duh ah. Mah ka tu ka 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 van chim duhnak a si. Ngun ngun cinza mino pawl an zam dih ah mi zei bantuk dah nan lak ne la? Na lak ne la tim cu na lak ne la cu keimah nih cu ralkap cu ka la lo i ka tlai lo cu a laknak nawl zong ka ngei lo cu. Lai ka chim lo cu mino pawl an zam dih. An zam pa dih tu he lai an zam pa dih zeiti dan tawre ti la ti ka thei lo. Ne ral ral do kho ding mi kha zei ka ti la an cawlcang a hau te ko lai tiin ka ruah i khakha cu keimah he pehtlai in thil sining kha fiang tein nan sinah ka langhter kho lo. Asinain nan sinah ka langhter khomi belte cu le ka chim duhmi cu atutan ka Chin ralkap CNDF sorry CC chungtel CDF an si ah CNA an si ah mino tlei kong he pehtlai in ralkap lu ding kong he pehtlai in thawngpang ulan chungah leng kong he pehtlai in siseh cu khua chungah van luh i ralkap CDF sinah seh CNA sinah seh lu ding an sawmmi hna kong ah hin ram caah seh ram le miphun caah seh cu lawng si lo ram le miphun ca lawng si lo i cu hlan ah a kum kum li chungah ram ca nunnak a pek cangmi Thantlang peng Hakha peng or thlanglei Chinram Laitlang Chinram thlanglei Laitlang chaklei Laitlang mi fanu fapa atu ah nunnak pe cangmi pawl tuahsernak kha a lak a lak ka si lai. Le kan kan ral hin kan tei lo ahcun ram ngei lo miphun sal tangah Chinmi cu Jesuh ra ṭhan lo a ra ṭhan hlan lo chung cu kan tan a hau ko lai. Le SAC ralhrang nih kan uk lawlaw seh timi SAC uknak hi a fah tuk cang caah do hi dothlennak Kawlram mipi nih kan tuahmi si. Le chim ka duhmi cu atutan ka zawn bia Salai Ṭial kan nau mah duh tein lu cu ṭha tuk ko. Duh lo bu rawt kha kan duh lomi cu a si. Na chimmi zawnte kha a ṭha na bia kha asinain ka zawn asinain timi kha um ve hoi. Mah tein lu an duh lo caah a duh lo an duh lo caah zei ka ti la au ca an hau ve cu. Khakha lei kha mipi lei lawng kha i rua ve loin mipi ca dothlennak a tuahmi ralkap an si bantukin mipi ca dothlennak an tuah khawh i teinak hmuh khawhnak ding ahcun ralkap thazaang hau cu tangka lo nih dothlennak tuah kho lo minung a tel hrimhrim hau kha kan ruah chih hau. Le ka zawn ah bia pakhat van le ka van duh ṭhanmi cu Kahdohnak loin teinak kan hmu kho lai maw? Raltuknak loin teinak kan hmu kho lai maw timi biahalnak te kha. Raltuknak lawngin teinak kan hmu kho lai timi hi minung kut ah um lo, Pathian kut ah um. Pathian kut ah um i Pathian nih kan ram hi a kan pek i kan ram ka sersiam cu kan rian a si cang tiin ka hmuh. Kan Chinram sersiam cu kanmah rian a si i kanmah nih kan Chinram kan sersiam khawhnak ding ahcun a sersiamtu ding minung kan um a hau. Mah minung ahcun mipi lei nan um a hau ve i cu ve bantuk ralkap a um ve a hau. Ralkap he mipi he kan ṭuanṭi lawngah kan dothlennak hi teinak kan hmu lai i Pathian a kan pekmi kan ram hi kan ram ah hin federal democracy kan hmu kho lai. Cu ve bantuk in na bia halmi kong he pehtlai in kahdohnak lawng teinak kan hmu kho lai maw timi biahalnak kha leh kan duh ve mi cu kahdohnak kong he pehtlai in teinak kan hmu lai maw timi cu Pathian kut ah a um. Nain Pathian nih ral tei khawhnak ding lam kha a kan pek ve. Israel miphun tampi ral an tuk i harnak tampi an ton hnu lawngah teinak an hmu i Kanan Kanan ram ah khuatizu khan tlanh khawhmi si. Cu ve bantukin atu tan mipi le mipi nih ralkap mipi ralkap nan mawhchiatmi hna zong khatalei ah nan maw ve lo, nan pal thlu lo. Asinain khatalei ah ralkap nih zeiruang dah khua chungah mino hi ralkap lu ding ah an sawm hna timi zong kha ruat chih ve a hau. Keimah ka khua caah ka ram caah pei si cu Pathian a kan pemi kan ram kan sersiam cu pe hau cu timi zong kha nan ruat chih ve a hau ding ka ruah i mipi lei khi atu ah kan soisel hna lo. Cu ve bantuk in kan ralkap zong hi ka soisel ve hna lo. Thil kha kan lak ah a ummi tete kha mipi nih kan fian a hau i kan ralkap nih caan a fian tuk cang caah kan thazaang hi kan ṭhawn a hau. Kan ram ah teinak kan hmuh khawhnak ding ah cun ralkap thazaang kan ngei a hau timi kha kan ralkap hna nih an fian caah tu hi mipi nih nan duh lo, nan cohlan lo. Mipi dihlak cun nan si lo maw cheukhat mipi cheukhat nih nan cohlan lo, nan duh lo timi an theih ko buin nan hmai kha lo buin CNA an sia CDF an sia kan ram nih kan mino a her hna kan dirhmun hi a si kho ti lo kan ṭhawng taktak a hau cang timi an theih caah biatak te an kalpi mi a si. Le nan theih bantukin CNA hi kum 30 leng ralkap a kan ṭuanpiak cang i hramhram i atu bantukin mino an tlaih hna i khua kip an lut le cucu an tuah timi te zong thawngpang nan theih tuk nan theih tuk lem lai lo. Le atu cu a herh bak cang. Kan ram ah hin thisen kan luan hi a tam tuk cang i mipi an sia ralkap an sia kan ral hin kan tei hrimhrim lo ti an theih caah an theih caah caan a phak cang i an kalpi mi si tiin keimah nih cun ka hmuh ning a si ko. Ka si chan hi minung cu kan za ko hriamnam tu kan her deuh cang tiah an timi zong kha ka zawn te kha an chimmi ka tlawmpal na van i pal hlah maw? Hriamnam cu kan a zatawk in kan ngei ko cang meithal kuan kan her deuh titu an chim in ka thei kan ka thei pal hna sawsawh maw? Siang Sianghlei cung Khuanglei Khuangling Khuang Khualeng aw na chim duh ahcun out of Myanmar out of Chin State i miphun dang ram ah siangkai mi tete hramhram by force hramhram na tlaih an si lai. Khatiang kha cu an kalpi lai cu ka zum tuk lem lo ee keimah ka hmuh ni ahcun. Atu lawlaw seh cu kan ralkap thazaang cu ralkap thazaang cu a van herh i Myo Hla zawn i timtuahnak tampi a van ngeih ve caah khan khakha ralkap thazaang ṭhawn ding ah khan Laitlang le a ummi mino tete rian a ngei lo deuh kan ti la maw? Cun le ralkap luh ding ah an inn caah a ṭha a vei ti khi an kalpi deuhmi khi si ko rua tiin ka ruah. Atu sac ralhrang he CC ralkap an lo cang timi tete hna kha tu biaka ah van chuak pai ah kha pawl kha cu khatiang kha cu kei cu kan ralkap hi tiah ciah khatiang ka cohlan lem lo. An duh caah an tuahmi si lo. Chin mipi le Chinram nih a herh caah an kalpi mi le an tuahmi si. Chin Chinram le Chin mipi nih a herh caah atutan bantukin tuah lo awk ṭha lo le CNA an si ah CDF an si ah Chinland Council pi si ah an duh lo cemmi thil an kalpi mi le an tuahmi si timi kha chimchih ka van duh i mah zawn mah tiang ka chim ah ka cun mipi nih khua nan ruah kho ngai ko lai tiin ka ruah. Atutan CNA le CDF nih an tuahmi thil hi an duh tuk caah an tuahmi si lo. Anmah zong nih an duh lo tuk bu in an tuahmi si. An duh lo tu bu an tuah ka ti tikah zeidang ka si loin a her cang caah Chinram le Chin mipi nih nan her caah an tuahmi si. Anmah CNA hlawknak ding caah pakhat hmam lo. Anmah CDF hlawknak ding caah pakhat hmam lo. Lai biatak ngai thil kan chim te ah tunai hna kha kan chung le na ralkap lu si le na kan cawnpiak lai timi hna cu upa upa lungfim bia zong sing ka ruat lo. Atu kan ralkap pawl ralkap a lutmi vialte khi an chung le nan cawnpiak mi hna ka thei hna lo kai. Kha si. Cun ve bantuk i kan pu le thil tuahmi an background hin ṭha tein nan zohpiak peng hna hau i zeiruang dah hin thil han tuah timi zong ṭha tein nan nan zohpiak hna a hau in ka ruat. CDF vialte CNA ah i fon dih hna sehlaw dik ko ee mino pawl zong ruat chih a hau ti la lo in ti duhnak kha kan na chim duhnak ka tlaih ko. CDF ve ral tuk lo kan ti lo. Cu CDF zong CNA nak an ṭhong CNA na an dar hlei ka ti tinak um lo. Annih zong CDF zong ram ca nun a pemi methia tlai mi an si ve ko. CNA CDF an si zong Chin ralkap an si i a ral an tuk i an kalnak zong aa khat ko i nunnak an pek dan zong aa khat ko. Le CDF cu amah tein hriam an tlai an tlai ve ko ti tikah CC chungtel an si ko na an min te lawng khi ai dang. CNA le CDF kan min te lawng a dang ram ca rian an ṭuan ve ko. Le atutan kan dirhmun kong le pehtlai in siseh mino varawt kong ah siseh CNA le CDF aa dannak pakhat hmanh um lo. CDF zong CC ralkap an si ko, CNA zong CC ralkap an si ko. MOD, Ministry of Defense, Defense tangah a ummi a ummi le rianṭuan ṭi kha an si ko hna. Le na na chimmi ko an pehtlai in CNA CDF zong ral tuk ko. Atu a herhmi cu CDF ah CDF zong ralkap thazaang a ṭhawn hau, CNA zong ralkap thazaang a ṭhawn hau. Khakha mipi nih kan fial a hau. CNA an si ah CDF an si an duh tuk ca rian atu tan thil an kalpi mi si lo. Kan Chinram le kan kan mipi nih an herh cang caah a si. Timi ka chim ka van duh i ka Chin lei sinah seh Karen cun Rakhan sinah seh a dangdang zong tlangcung hriamtlai phu tampi PDF zong atu ah Chinram Laitlang lawng an tuahmi si lo maw mah thil cangmi hi Hakha Thantlang lawng Hakha Thantlang lawng an tuahmi rel hau. Tutan thil an tuahmi hi Kachin ram zong an tuah Karen ram te pawl cun khi hmun dang ka dang an tuah an tuah dih PDF zong nih an tuah NUG ralkap zong nih zei ruang dah an tuah ralkap thazaang an herh cang caah a si timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. SAC ralhrang tei lawng si lo SAC ralhrang kan tei hnu zong kan Chin ram ah Chin dami ah than ding tam dun um rih. Cucaah ralkap thazaang kan ṭhawn a hau. Hmailei ah SAC ralhrang kan tei tikah Chinram Chinram hi ahohmanh nih ni sua ngam ti lo in le ahohmanh nih do ngam ti lo le to ngam ti lo ding in Chinram ah Chin ralkap zong a ṭhawn a hau i Chin mipi zong kan thazaang ṭhawn hau timi kha chim ka van duhmi a si. Lawmbik atu na bia chimmi na bia halmi hi let harmi zong cu a si lem lo he. Bro CB Chin Brotherhood pawl he Chinland Council ah i fonh hna sehlaw tah mi mi hi road an hau hnga maw? Chin Brotherhood pawl an fon fon lo pek CC CC he hmunkhat an ṭuan ṭi lo pek an thazaang cu a ṭhawng dih ko lai. Asinain mino thazaang cu Chinram ah cu kan ṭhaw a ṭhaw Chinland cozah pin ah a ṭhawnter hrimhrim caah hau tiin keimah ka hmuh ning si. CB le CC hi van i phone hna selaw 100% and 99 khi an ṭhawng lai. Cun 10% khi mino khi an hei rawt ko hna. Keimah ka hmuh ning ah biadik kha keimah ka hmuh ning ka hei chim ko lo maw. CB zong ha tak ko ahcun CC he hin biatak te phone hna selaw an thazaang a ṭhawng ko lai. Asinain CB zong he Mindat kam Mindat lei zong he an thazaang ṭhawng ngai. CB chungtel cun CNDF zong tu hin ṭingṭang kai mi tete thar in an um pa. Zolan zong an um. Cun le atu CB chungtel zong an um hna. Le hmunkhat te ah hin van i phone kho hna sehlaw an thazaang he 100% ah 90 ca a cak lai i tahchunhnak ah 100% ah 80 or 70% hrawng simi kha 100% ah 90 hin cu a tlawm bik an cak lai tiin ka ruah i CB le CC hin cu i phone kho hna sehlaw cu mino he du atu her ning tluk in vote khi an hau tuk lai cu ka ruat lo. Le tutan ko ka ka atutan kan buainak kong he pehtlai in siseh CC le CB zong hi an dihlak i phone khawh ahhin cu ṭha cu van ṭha tuk hna i kan tha zong zong a ṭhawng ngai lai tiin ka ruah. Asinain a karlak ah an CC CB cheu CB zong cu A he an i pehtlaih caah lam hi a van har ngai i zeisipoah ah CC nih an duh tuk caah an tuahmi si lo i kan ram le kan miphun a herh caah a si timi tu kha Mipi tu nih ruatzia thiam ko law kan ralkap hna zong mawchiat thlu hlah law kan ram le kan miphun ca pe rian a ṭuanmi an si cu an nunnak pakhat te he pe ramcar rian an ṭuan cio cu khua khuanu khuapa nih fak dong khua kan ruah piak hna hau ko lo maw? Cun le CC hruaitu an si lo ah ralkap he zong hin a nem lio nak i Atu nan chim dan in ca a kan rawt bak nan ti hna i kei nih cun nan khua na rawt hna lio ka hmu hna lo lo maw? Online chung leng mi tu kha ka van phi ka van phisin zong si lo i thil sin ka van fianter mi si. Nem deuh te hna khin i ruat kho le cawnpiak i ton khawh ah khin cun ṭha ca van ṭha deuh ko hna lai. Online show linsa dah ning le atu ka kalnak puan mipi nan zai ning le nan phuan ning khin cun an tuah sernak he fak tuk mi khi a lo nain fak cu a fak tuk lo cu. A hlei i atu le an tlaihmi cu CNA an si ah CDF a si ah a ra ṭuan ciomi ai dinmi le ai dinmi a zammi kha tu ah CDF an si ah CNA an si ah an kal an kawl deuhmi kha cu an si ko piat tein le mipi a ṭuan ralkap a ṭuan bal lomi kha cu hramhram in cu tluk in cun kalpi rih lem lo tiin cu ka theih. CDF le CNA a din ciami le a zam deuhmi kha an kalpi deuh hna tiah ka ruah i. Salai Tikhing hramhram in mi rawtmi pawl hin cu raltuk zung ah an huam theng theng lai lo. Ai, ṭingṭan an kai hnu in train an kai hnu ah cun pa rak lai. Kir kir ṭhan na ti hna zong an duh lai lo. CNA labang cu ṭingṭan a van dih ka ahcun ṭingṭan a van de lai. Metthel ka hna van thiam cang kha cun thisen bak he a lin cang lai i. Metthel cu voikhat hnik a cang hnu ahcun mi khi a lem i nan thei bantuk i train an van kai cang lai atu bantuk in an ṭimi kha an ṭi ti lai lo. An hmu an hmu bal lomi muina tangah ṭingṭan an kai cang lai. An ten ngam lomi ti an ten ngam cang lai. An ei ngam lomi rawl ei ngam cang lai. Anmah lawng ah an i ngam lonak le an um lo an um ngam lonak hmunhma ah an um cang lai ṭingṭan train an kai lai i. E ka cu train an dih hnu ah kha cun kanmah nih cucu va tuah va vei tiah tuah nangmah nih tiah hlo ti lo an pah tuk cang. Ṭingṭan an dih hnu ah khan cun an thinlung khi a dang dih. Ram dawtnak lungthin an ngei. Cu lawng si loin meithal pua le ka zong kha an duh cang caah harnak tawn kha an ṭih ti lo ka ti duhnak si cu. Lai sipuah Van ṭhacer an ṭa thluahmah bu nain hna in an kalpimi hna hin teh an ṭa thluahmah bu an kalpi hna timi cu ka hmuh ka mit in ka hmu ve hna lo le ka thei bak lo. Atu ah The Chinland Information tiah atu ah kan Laitlang ah a tang a cangmi kawn pehtlang keimah tiang hna khi mipi le nang ka ti nangmah va kal va do va vei. Kan rian khi a dang cio ko. Nanmah nih chim nanmah nih chim hau lo i nanmah nih nang ka fial hlan tiah khi cu ka chim cang kha Victoria camp ah rum ciami ka si cang. Mu. Ka tak cu witness chambaunak ka ngeimi a um. Dei ka chim lo. Ka caah chokai le vei pawl zong khi thil a hernak a um. Nangmah va kal a ka timi tete hna nan um. Nangmah va tuah a ka timi tete hna, nangmah ra va do a ka timi te hna nan um. Nan zum lo sile ka cu the Chin information cu keimah nih ka um hnu le ka tuah hnu ah mipi sinah ka the Chin information timi page ah hin ka mui ka van i lang i ka ra ummi si. Pa hmu a ram an ram a si a ram a si le hong hlei nih dah ṭuan hlei le an ṭuan cio ding si ko. Kha zawn kha kha tiang kha khua mipi nih nan ruah khawh cu ṭha tuk hna. CNA nih a ram amah caah ṭuan bak lo maw? CDF zong nih amah caah ṭuan bak lo. CC caah Chin ram le Chin mipi caah an ṭuan. Kan ram a ṭha lo nan ti i miphun dang ram ah atu lio ah mino tampi nan kal i rian nan ṭuan. Kan ram ṭha zong seh nan ti nan au. Kan ram a ṭhat khawhnak ding ah cun mino pe kan herh cu. Tangka kan thaw ti dah lo ti te hna kan chimmi hi CNA ca dothlennak tuahmi le Chinland Council ca dothlennak tuahmi hna kan lo. Chinram le Chin mipi ca dothlennak kan tuah. Pathian a kan pemi kan ram hi zalennak pek kan hau timi tu hi khua kan ruah kho hau tiin ka ruah ko keimah le kam in cun. Kan rian ai dang cio ko na ti cun mi tlaimi pawl hin teh an rian teh mah an si ve hnga mi mirawt hi an rian te si ve le si hnga maw? Ah let awk na ṭha ti lo khatiang kha cu mu na bia halmi kha zei ka ti la ngakchia bia halmi a lo ka ting ka ruah. Mi tlaimi pawl khi atu ah a tlai sawsawmi an si lo. Ralram ah a kalmi le ral tuk ciami lawngte an si. An tuk lo hmanh ah an rian an rian dang tampi a um. Ralkap cio ah tahchun ah medical le an um ti, engineer le an um ve, front line ah ral a tukmi an um, ral a tuk an tuk khawhnak ding caah headquarter in thil a tuaktanmi an um ve. Cu ve bantukin headquarter ah thil a cawl an cawlcangh khawhnak dingah ramdang lei thil a tawlrelmi an um ve. An dihlak in ral va tuk dih hna sehla a ngah lomi kha si. Dihlak in ral va tuk ti hna sehla ngah lomi kha si. Le an rian khi ai dang cio. Mitlai hi an rian a si lo i CNA an luka tu i mi a tlaimi kan ti ko la cu CDF an luka tu mi a tu a tlaimi kan ti la cu CNA an na lu cangka te na lu te nang cu ṭingṭa na di mi na tlai te la ti an pul nih pakhat ma rian an fial mi um lo i mi nan tlai te la ti an rak chim cia mi hna zong pakhat ma um lo. Asinain kan dirhmun aa pek cang caah ral a tukmi an tuk i mah bantuk ral tuk khawh ding caah tiin minung a tawlrelmi an um. Cu ve bantukin ral a tukmi hna thazaang um khawh nakding caah rawl a chuan chuan a chumtu an um ve. Sila ai in rian a ṭuanmi ralkap a rian a ṭuanmi an um. An rian aa dang cio. Khatiang kha mipi lei nih zong kha kan ralkap hna kha nan ruat thiam hna a hau. Atu le mipi lei kan ralkap hna nan ti hna na cu anmah ca dothlen a tuahmi pen lo cu. Atu tiang ah ṭha te tuak kho sila Chinmi tampi kan ram zeitidah dai tin zeiruang dah kan it khawh. SSC ralhrang nih an tang ah chia kan tim. Kan khua zeiruang dah him conglei dah ti lo in. Kan ralkap hna rianṭuannak le thisen peknak le nunnak pekmi si ko cu. Takhan atu i a cangmi kong he pehtlai mipi le kan phunzai ahcun nunnak a pe ciami le a mit a caw cangmi kutke pe cangmi kan kan ralkap hna khi teh an chungkhar khi teh zai ding an ngei ve lo maw phuan ding an ngei ve hna lo maw? Atu dah nem tein ka chim ko. Atu dah kan dirhmun hi mipi lei zong nih kan ralkap hna hi mawhchiat thlu awk an ṭha lo. Khua fakpi nan ruahpiak ve hna hau. Asinain hruaitu hna zong khan chawnhbiak dan te zong khi a um ko ee. Ṭha deuh te chawn ung timi kha ka chim duhnak a si. Mah ruangah nanmah nangmah hna rak va tuk la va kal la va ve in ti la ka kut na kut rak ka hlan la ka kal la. Atu na khomar a tuahmi kha maw? A min kha hong si. Van ṭha cer. Sakalama. Rama. Khaman kha delete la. A van ṭha cer si ko. Nangmah ral tuk na kut ka kut na kut ka le na kut zong thum hi rak ka hlan law. Na kut dong pa pathum hi rak ka hlan law. The Chinland Information ral tuk ah ka kal lai. Ka chim kha do as I said, do as I do ka ti tawn ka voi tang ah ka chim bantuk ka tuah ka ti kha. Cung Chin Hmung khua lei ah sianginn a kai liomi a kai liomi kum 16 kum 17 hna khi tah an tlai ve hna la maw? Siangkai liomi titiang ka ca an kalpi lai ca kei ka zum lo ee. Le Chinland Council pi meeting le ralkap timtuahnak hin keimah zong cu a chungah cun ka thei ve thluh lo cu. Khua ka tlung ah tu le a cangmi si. Le ka theih khawh tawk in cu Chin ralkap kan ṭhawnter a hau timi cu timtuahnak cu an ngei. Mah Chin ralkap an ṭhawn khonak ding ahcun mino tampi kha ralkap an luh hau timi kha chim kho bantuk a si. Le tu kong he pehtlai in The Chinland Information ca nem nang ka chim i nang ka mawhchiat si le ka mawhchiat ko kei cu. Mah kong he pehtlai in ka thiang ka ti lo. Ka thiang ka ti lo ti tikah kan ralkap hna zong hi mawhchiat tuk ding thluk ding zong an si lo i an duh lo tuk bu in nan hmai khah lo bu tein nan khua an lut i nan khua ah nan khua mino tete kha na fanu na fapa ramcar rianṭuan a hau ve cang kan dirhmun a si kho ti lo ti nem te ah na chimmi hna le na chawnhmi hna kha si ko. E mah kong e anmah ca anmah lawng CC CNA lawng CDF lawng nan mawhchiat hna i nan kal nan kal nan vei pi ah kha cun Thil cu a vung kal thluahmah ti lai le kei cu mah bantuk tein ka ummi ram ka dawt, ka mipi hna kan dawt hna caah a si. The Chinland Information ka chim peng. A caan ah mipi lei i laksawng tete khualtlawnnak maw khual ka tlawn ah nang ka pek or Keimah tein ka ram ca rian ka ṭuan khawhnak ding caah a dang lei ṭuan khomi ka ngei ti lo ka ti tikah ka palh lo. Mah kong he pehtlai in ka tuah kho ti lo caah keimah tein ka ram dohthlennak ding ca ti chaw le va kai kawl. Kaa ven i keimah tein khual ka tlawng i ka kir. Cun ka ngeihmi ka ralkap caah siseh, cun a dangdang caah ka hrawm ka veih ve hna. Le kha zeidah ka chim thiamnak pakhat hmanh lo i online chungah hin kei ka chim tawn bantuk a dang bantuk ka au sawsawh lo ti tikah an au sawsawh ve hleng hle an au sawsawh ka tinak kha si lo i keimah lei kam in ka au sawsawh lo. Ka ralkap le ka mipi sinah bia ka chim ding le ka phuan dingmi hi nan khua le nan ram tampi ah kei ka ra Chinland Information nan khua hna ka ra phan ka ra tlawng Chinram hmun tampi ah maw CB umnak zong ka kal CB cheukhat umnak zong ka kal ZRN umnak zong ka kal cun Chin CC ralkap nan umnak tampi zong ka ra i ka, ka, ka na khua zong ka ra i cun CC ralkap kaih tampi zong ka, ka kal ka vei kan ralkap hna rianak le ihnak le eimi le An tawnmi ka tawn ve hnu i ka ralṭha tein nan sinah ka aumi le ka chim ngammi si. Keimah hlawknak ding caah le vei rua ka chim ka vei lo. The Chinland Information pei ca in tangka fang kha zong ka hmu lo. Atu tiang ah ka tuah khomi cu ka ram ca dothlennak ding caah ka si kho tawk aa zuam la ka ti i atu zong khual ka tlawng zat arai umnak le ka kal in ka rak kir. Ka rak kir ka keimah chaw la vai ve ka si kho tawk in Tahchunhnak ah, mipi lei hna nih laksawng kan chuahmi um maw? Khate kan khawn. Asilole keimah nih a caan ah YouTube tete ah khin dollar fang 900 te kan hei muh le thlakhat ah khin cun dollar 100 ning khi hei chuak ve. Mah pawl kha kan khawn i khualtlawnnak kan hman, kan kal kan vei. Mah tangka ka, ka kawl le ka hmuhmi kha keimah lawng ka ding ka ei lo. Ka kalnak ka ralkap hawi, ka, ka, kan ralkap tampi he kan hrawm kan ding kan ei ṭi. Ka au sawsawh lo, ka khuang sawsawh lo. Thil sining kha tu ah mipi lei zong kan mawhchiat thlu hna lo i kan ralkap zong kan mawhchiat hna lo. An duh lo tukmi mipi sinah an tuahmi khi si. An mi an tuahmi ti tikah ram kan ram nih ralkap thazaang a herh cang cu. Kan mipi nih kan herh cang. Atu i Hakha peng Thantlang peng vialte khi sac ralhrang lut dih hna selaw Falam peng kan phau hna selaw Zeitindah kan tuah lai kan thei ṭung lo. Zeidah kan tuah lai kan thei ṭung lo. Sal chia kan chia lai. Cu hlan ah an uknak ah ṭha la lo. Hmani kan tuah cang. Tei ding hrimhrim in kan do hau tutan. Atutan kan dirhmun cu tei ding hrimhrim i kan, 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 kan kalpi cang a hau. Chin mipi nan thei bantuk in a kum bak in a kum bak in tuak ulaw miphun dang ram ah kan um kan zam kan zam kan zam kan zam. A donghnak ah Pathian nih Chin ram ah umnak hmunhma kan pek. Kan ralzamnak in khoika kan rak kir Chin ram ah kan va kan van i funtom. Chin mipi kan van i funtom kan ti bak ah kan ralmi Aung Hla le a ralkap nih aw ral ralhrang nih Kawl miphun nih Chin mipi a kan uk. Kan ram chungah anmah alan a kan thlai piak. Thantar a kan thlai piak, flat an tar. Kan biaknak kan hrawh piak. Kan biakmi kan Pathian hmanh kan Chinram ah duhning kan thangṭhat kho ti lo. Khatiang kha kan tuak a hau. Sal si timi hi a har tuk. Nan tem cio. Kan tem cio mi si. Khikha ka chim tikah khan mipi le kan mawhchiat hna tinak si lo i thil sining in fak ding kan ruah hau. Ralhrang in kan tai lo ahcun atu a tangmi khi va thi dih hna selaw tahchunhnak ah va hliam dih hna selaw tahchunhnak ka ti aw. Ralkap le zong nih rak ka theithiam mu law. Atu i Chinland cozah ralkap CDF si hna seh, CNA si hna seh, tahchunhnak ah maw bia bia ṭhalo rak ka lak piak hlah law va thi dih hna selaw va hliam dih hna selaw a hong na a hong nih dah sac ralhrang do lai. Ṭingṭan tel kan kai lo ah training te kan kai lo ah sal ah pe kan tan ko la cu. Sal ah va tang sila atu ah bawngbi ṭha ṭha naa hruk mi naa hruk kho ti la maw? Sal sal si ti cu sal sullam cu nan thei cia si. Ka zai lo. Na nan comment tete ka van rel tikah ka kan fian a hau. Thongcung TV an tlaihmi hna cheukhat pawl cu CNA nih an hrem hna an timi hi tah a hman maw? Mah kong he pehtlai in mino ralkap a lut bal lomi an tlaihmi hna maw ralkap lu ding ah an sawmmi hna cu an tlaih hna an hrem hna lo. Na belte in lih a si lomi pakhat cu zeidah a si ti ahcun CNA a si ko bu in a zammi a biakam a tlin lomi ralkap an tlaih ṭhanmi kha cu cheukhat cu an hmu a san deuh ah khan cun an ke te khi an ceh hna. Hrem a si lo. Ralkap an ke te khi an ceh hna i chikkhat te khi an dinter hna khi si ko cu. Khakha thil an kalpi dan si. Ralkap dan zong si. CNA cu National Army team kan pom hna zakhat ah 80 nih cu lawng si lo Geneva Accord he le zong signature ṭha te an ngeimi le Asia cozah nih theihpi mi si. La chim ka duhmi cu kha zawn te ah kha cun mipi kha tlaih i hrem kha si loin ralkap a si ko i ralkap a lu hlan in biakamnak a tuahmi vialte a biakam tlinter lo i a hawi le tasa phau tak in ti ko selaw a zam takmi a din takmi CNA chung ralkap an tlaih ṭhanmi Aw lampi ah kei ah an hmun ah an tlaih ṭhanmi pawl kha chikkhat te khi an ke an ceih an ce an cehmi pawl kha si. Phe a hau lo kha. A dikmi cu a dik ning ka kalpi ko khat zawn te kha si. A dang ah civilian minung an tlaih ve mi a um lo. Or tahchunhnak ah case dang ti tikah ralkap si lomi civil kan ram he pehtlai kan ram chungah thil zuar ding lo maw vei pawl an tlaihmi kong he pehtlai in kha pawl kha cu bia hal hna i bia dik an chim lo sile an chim lo ning kha cu thil a kal ve ko lai. Ralkap dan zong si i cozah upadi kal dan zong si vawlei upadi kal dan zong si kha zong kha mipi nih ka theih. Online chungah a langmi bia zakhat chungah pakul hrawnghrang hi a dikmi um. Atu tan ralkap tlai kong le mino rawt kong nan timi zong hi media tampi nih an aupi. Online ah comment tampi nan tial. Thil sin the Chinland Information the tlangkip ka van hlat tikah zakhat ah 20 lawng dah a dik ko cu. An tlaihmi mino te cun um ve ko. Asinain online chon cu zakhat ah som zakhat a dikmi a lo. Zakhat ah 20 hrawnghrang dah dik ko cu. Atu hrawnghrang Hualngo ram ti pawl lo ka va zoh law an mino ah kan ram ca rian kan ṭuan a hau an ti le anmah te bak an hlut ṭingṭan an kai thluahmah li ka chim lo. Pupui tete pawl an control area Hualngo ralkap pawl mino tampi. Kanmah nih ram ca rian kan ṭuan pe hau cu kan ram kan venhim a hau kan Chin ram kan pupa kan nih hi kan venhim a hau timi an theih caah Kanmah Thantlang Hakha peng lo dah tu ah phunzai mi kan si ko cu. Hualngo ram mipi an phunzai ka thei lo. Hualngo ram area chung si ko seh Falam peng cheu ka dah ralkap an tlai mi kawn pe tlai. A tlai tu ni cu CNO CNDF pen si ko cu. Anmah kong khan phi le an media pawl nih online chungah CC ralkap min an chiater mi ka si. Khakha Chin mipi zong nan fian a hau. Hualngo ram ralkap cu amah tein tlai an hau lo. Amah tein lut thluahmah tu ah. Ralkap an lut thluahmah. Nan hmu hna maw nang ka timi lam atu ah an ram ka kir hi. ZRA umnak Tidim peng kalnak ding ahcun Hualngo ram leng kal ka hau. Hualngo ram lei kal ka hau ca kal in ka kal i mino tampi cu hlan ah ka rak kal hlan i cu hlan ka rak umnak ka kalnak mino tampi atu ah riti dil hmanh ah chawkmi an um ti lo eh. Upa cheukhat le Senior pawl lawng te an si ngawt cang. Aw ramdang lei in Mizoram lei te riti dil ra zau ding pawl an ra. Chim ka duhmi cu kan ni Hakha Thantlang cu kha khua ah pahnih thum ah van tlaih hna le CNA bak SSC ralhrang he nan lo nan ti cawt. Ziah an ra buai lio ralhrang an tai lio hrawnghrang kan ralkap CNA nan timi CDM nan timi ziah atu ah mipi nan duh lomi kong he pehtlai mipi cheukhat duh lomi tlawngpa van tuah bak in nan phawm cawl hna online chungah min nan chiat. Kan nih Hakha Thantlang peng lawng pe tu ah phunzai mi kan si ko he. Khualngo ram te pawl ah cama te pe ralkap an lut thluahmah he. Le ka chim lo ah Nan zum lo si bak sile ṭha tein hlat an um an ṭuan ṭuan lo. Training kan kai lo. Kalaymyo hrawnghrang ah Kawl SAC ralhrang nih mino an rawt mi hna ka ti zia Chin mipi nan dai ko ṭung. Rakhan nih Rakhan ram ah mino rawn mi hna. Cu ve bantukin Rakhan nih thlang le CB control area ah Rakhan le CB nih mino an rawn mi kong pehtlai in Chin mipi zeidah nan hawl mi a um. CNA nih Chinram Chinram Federal Democracy a hmuh khawhnak ding caah mino pahnih thum ningkhan hnih a van rawt mi hna le an rawt mi hna kan ti la maw ralkap lu ding ah an sawm mi hna kong pehtlai in kum zakhat a cang cangmi thil bantuk in nan chuahpi ṭhan. Kan mawhchiat hna lo. Asinain khua thil tampi kan ruah ve hau. Kan ram nih a kan herh cang. Atu nai ka chim cang kha nangmah ralkap va lut va kap a ka timi nang kutdong pathum ka hlan u law ka lut la. Nang ngaih bak ah ka hlan u law ka lut eh ka lut la ti rak ka tuk colh la. Nang kutdong pathum rak ka hlan u law hriam ka tlaih la. Ka tiang ka chim lai. Chin mipi kan mawhchiat thlu hna lo. Nan maw lo, a dik ko. A ṭi cu ma mi a ngam a ngam lo bu ralkap a ṭuan cu ahohmanh nih an duh ve lo. Na na fanu na fapa bantuk in khan a ṭuan ciami le a ṭuan cuahmah mi kan ralkap hna, a thi cangmi le a hliam cuahmah mi kan ralkap hna chungkhar sahlaw nih an siam ve hna lo bu an ṭuan ve ko cu. Zeiruangah ram nih a herh hna? Annih cu nunnak pakhat lawng an pe lo. A kum bak in cu hlan kha hei um ko seh. Kum thong hnih le kum 20 le kum khat in kum thong hnih le kum 20 le kum ruk atu tiang ah ral lawng an tuk lo, khuasik an tur rih. Rawl ṭha ṭha an ei ti lo. Rawl rawl sami an ei ti lo. Tihang sami an ding kho ti lo. Ti thiangmi an ding kho ti lo. Kum li le kum nga chung ramtang ah um cangmi kan ralkap hna kong te nan tuak bal ve maw? I thleng caan si ve cang cu. Khuasik lakah ummi ralkap tampi kha khualum ah an um ve a cu ve cang lo maw? Keimah ka hawile CNA thimi hrimhrim hi an tam cang ram caah. ZRA kun siseh, Min Aung Hlaing kun siseh. Cu ve bantuk keimah ka hawile lila a mit a caw cangmi khua hmu ti lomi. Ka va tlawn caan hna zongah ka ka awn caan theih. Cule an mang kutke a tlamtlin ti lo bantuk keimah zong tling lonak tete zong ka ngei ve ko. Le chim ka duhmi cu kan aukhuang sawsawh lo kan tong khi kan ralkap hna ve ka ti la an tuarnak ti zong kha ruat piak an hau. Mihlun an um bantuk in mithar an um ve hau i mithar um bantuk in mihlun an um ve hau. Vawleicung kan nun chung cu zei paoh khi a thleng peng lai. Lai mihlun paoh kha an chuak lai tinak si lo, an zam lai tinak si lo. Atu lio ah mi kan ralkap cawlcang ning tlawmpal ningkhat hnih ruang i mipi tlin tluk kan va vaivuan mi le kan zai mi cu kan sung deuh hau timi kha tuzan ah chim ka van duh ka van duh i kan ral mipi kan mawchiat thlu hna lo asia zeidah na chim duhnak bik a si nang ka ti min lai ka chim duhnak bik cu atu le atu le CC chung CC hruaitu an si ah cun CNA an si ah CDF an si ah mipi lei zong nih nan theihthiam ve hna hau i mawchiat thlo ri mawchiat lo i a kan ram nih a herh ca pe si hi ti pawl in khan kan chim deuh tu a hau kan ruah deuh tu a hau ting ka ruah. Okay. Atu lio i online chung tete hi hin kong he pehtlai in bia a phuanmi le a aupimi zong he Kawlram chungah na khua maw na hawile chungah maw aw minung pakhat lungfah tuk ruangah Chin mipi dihlak le Laimi dihlak nih an tonmi a si lo timi ruah bu tein le thil sining hlat bu in online chung zong bia chim hna usih law catial hna usih ti zong kha tutan ah ca chi kan duhmi hna a si. Atu lio kan dirhmun ahcun kan sining hi ṭih a nung tuk cang i kan ral nih hi tlawmpal ah kan naih thluahmah lai. Nang nih cun mipi duhnak in na aupi ko men lai, na khuanpi ko men lai. Asinain thil a sining a pheng ah zeidah a um? A hrampi CNA min online chuang kan zuarmi hi CNA lawng nih tutan mitlai kong le mino rawt kong hi biakhiahnak an tuahmi si maw? CDF lawng nih an tuahmi si maw? MOD hna te aa tel maw? Chinland Council pin te aa tel maw? Khuanu khuapa ukaṭha hna na tel maw? Tlang pengtlang cio i khuanu khuapa or ukaṭha lungtlinnak hna aa tel maw? Timi tiang hin kan ruat chih i kan kawl chih a hau. A pheng ah kan ralkap pakhat phu kha kan mawhchiat hlan ah a pheng ah zeidah a um timi hi ṭha tein ruat ta hna usih timi kha chimchih zong ka va duh. Kan ram a ṭhat tikah a zammi pawl he kan kir ngam ti hna maw? Zia nan kir ngam la lo nan ram pe si cu. Nan ralzaam lak in pei kir kho hna seh kan ti i ram cu kan sersiam cu. Zeiruangah nangmah kan ram a ṭhat tikah ralkap a zammi pawl kan ti ko la cu kir nga ti lo timi upadi pakhat hmang la lo. Nan kir nanmah umnak ding caah pe ralkap cu nifatin cu kan ralkap hna cu CNA an si CDF an si an thi cu an i hliam cu. Miphun dang ram ah ram na ngei mi ram na ngei timi kha theiter kan duh hna caah pei kan ram kan sersiam cu. Ram na ngei ko na na ram a ṭha lo kan ti caah pei kan kan ralkap hna nih ral an do le nun an pek i mipi nih tangka an thawh cu. Ziah nan kir ngam la lo. Nan kir lo ah Chinram ah hondah um lai. Ralkap lawng um hna sehla ṭhahnemnak um ṭung lo. Chinram le Chin mipi caah pei ralkap nih rian an ṭuan ral an tuk cu. Nangmah umnak ding na chungkhar na si law Chin mipi dihlak Malaysia, Singapore te pawl te ram thumnak si lo ram hnihnak ummi Delhi he ti Mizoram te pawl ah dormi kan mipi kan Chin mipi nan rak kil ṭhannak ding le nan umnak ding hmunhma miphun dang ram ah a kummi khua na sa cangnak ah hmun ding khan A cu hlan ah um bal lomi bantuk in sersiam te dingmi Chinram ah nan kir ṭhan khawhnak ding caah pe nunnak caan pek cu ma cu. Kha chungah kha pe i tel kho ve ding in Chin ralkap tampi le hruaitu hna nih an sawmmi hna cu si cu timi ka chim ka van duh zo. Cucaah zangfah tein kan ralkap hna zong hi mawhchiatnak an um ahcun mawhchiat ko. Atu lio an cawlcang nak an cawlcang ning kong he pehtlai in cun mawhchiat thlu ding an si lo. Atu an tuahmi hi anmah CNA ca a si lo, CC ca a si lo, CDF ca a si lo. Chinram nih a herh cang caah le Chin mipi nih kan herh cang caah nan hmai khah lo bu tein khua cheukhat ah CDF a din cangmi maw CNA ah a din cangmi an sawm ṭhan hna i kha kanmah lawng nih kan si kho ti lo na kan dirkam hau hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi ṭhan a hau kan duh lo cemmi hriamnam hin kan tlai ṭhan hau i kan duh lo cemmi rawl kan ei ṭhan ti kan ding ṭi ṭhan a hau ti an sawmmi hna le an Chin unau kha bawm an halmi hna si timi kha tuzaan ah Chin mipi sinah sawm kan duh hna si kan ralkap hna muchia thluk ding zong an si ve lo timi zong kha van chim ka duh i ka khual live ka thla na sau pa cang nazi pakhat si cang la dah ka ti zanzang ka khual tlawn ka phak ah ka ceih tuk e ka chim cang bantuk khan ral na tuk lio e khur te pawn cawmi khi ma cawn khe mei van nga lo zan ah vui hnih ba ka tlak e ka keng he ka kup he ka khong pa le ka ka hnar te pun he hmani hun hmu ko lai ka pawl se thazang lei do ka pe te lai tu ka si ka van ding ka van dam pa e ka hol zong fiang hua lo. Let's see again tomorrow night. Thazang tu kan hmu than te hna lai i ka chimmi chungah ka bia he a fuami tete zong nan um ko lai. Kei cu Chin mipi kan dodal hna lo. Ka ram ka ram nih federal democracy hmu ve selaw kan Chin mipi hi sal ah tan ti lo i Pathian nih a kan pekmi ram ah hin federal democracy hmu i nuam te kanmah tein khua kan sa lai i lai kan rel lai i ralkap kan ngei lai i kanmah flat thantar alan te lawng kan tar lai timi kan duh caah media kan si ah ralbawi an si ah CC le an si ah CNA CDF an si ah an si kho tawk in nan hmai kha lo bu tein le nan hmai zoh bu tein atu lio an cawlcang mi si timi tu kha ra ruat piak hna law a dawtu hna ra daw salam mu ra sik hlah u timi zong kha tuna chim ka man chim duhmi hna si. Thazan le ah Kawlram kong he pehtlai in KIA le an dirhmun tete zong tuzan ah Kachin lei zong ka chawn ko hna thong ka than tia lo thazang lei tu ah than kho ka van zuam lai i update kan pek pa lamang cang hna lai tim zong ka chim ka van dum si. Okay, zei si poah ramdang lei ummi nan si ah ram thumnak ram hnihnak Chinram Laitlang ram chung ah ummi nan si ah The Chinland Information bia ka chimmi kha fuatnak pakhat ai tel lo. Kan dothlen dothlennak kan tuah caah a caan ahcun ralkap lei zong nih mipi mawhchiat caan a um a um caan um lai i mipi zong nih kan ralkap hna nan mawhchiat caan a um lai. Asinain kan zeidah kan tuah dothlennak pe kan kalpi hi a caan ahcun pakhat le pakhat zong kan hmuh thiam lo caan a um pe hau cu. I theithiamnak tu kan ngeih pe hau hin timi tu kha ruat cio hna usih timi ka tuzan ah chimchi ka van duhmi hna si. Anyway, thazan tu ah kan ruat ṭhan te hna. Up here share tu tuah cio ding kan sawm hna. God bless you all.